Bang Zohor, burung bih siq tambah belucu. Lamun yaq ndeq Zohor, jaq bih ngisi. Kaye Zohor. Padahal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala taklifiyah, beratkan tiang pelungguh sami dengan hukum syarak. Allah Ta'ala muliakan. Lagi-lagi, pertanyaannya adalah, merase te ndeq mulie lamun teperentah siq Allah Ta'ala? Angen, ate, pekayunan, bisikan hati yang terdalam, nikilah saq tao jawab. Ndeq tao tejawaban siq dengan jaq salah. Kenyeke saq tiba waktu ataupun kenyeke sara waktu merase te ndeq mulie dipanggil Allah. Sering begaq rempes tiang matur tamsil sebagai bentuk contohnya. Ande-anden araq manusie tao tulung, yaq ninggal, yaq mati. Ternyata bahwa dengan izin Allah, dengan nike mun selamatan ileq kematian. Ndeq metuah sehat, metetebing sanguai. Dendeq ie sampe ndeq tempuh, ndeq tuah tetiur doang aran, iniq nangis, iniq sedih. Ape salah? Ande-ande tiaq tetempuh doang salam keleq anuq tu, apapun, napi pun tadah ruen karye pegawean, mut lepasan isiq saq ndeq semel lalo teparan saq ndeq tao yaq bales jase, bales budi, osoq masih mut ranjang. Ini mepa kenampe dah osoq ni. Siq beleq ini osoq ni. Pas mepa keno lolo lebui tajam. Nine malik. Wah saq paleng bejulu, tinjot lalo arulul. Syukur bertampiasih ke arepan Deside Allah Taala. Tegeraqan pekayunan, tegeraqan ate angen. Temesangan lengkaq, temesangan ajung. Jalani kehambaan, jalani kepanjakan. Maraq sekadi tadah ruen pengiringan semangkinan niki adalah ie berat bagi dengan saq ndeq wah tao gaweq demen ngaji, jaq. Ndeq biasa. Malik endah ndeq gampang. Dengan ngaji maraq meniki ruen tadah pengiringan mangkin niki ndeq gampang silaq. Dengan berlomba-lomba pinaq majelis ilmu, pinaq majelis taklim, kesusahan. Napi mesusahan? Mauq jaq isiq minggu ni, minggu lemaq sai malik jaq isiq ah. Araq jaq dengan, araq jaq tuan guru, ustaz hadir, jamaah ndeqman dateng. Ndeqn muraq, ndeqn gampang dengan pinaq majelis ilmu. Mun tiang pelungguh sami senamian, maraq meniki tadah ruen karunia Allah Taala, pemesang tadah ruen lengkaq, pemesang ajung. Tepesedian siq Allah Taala kesibukan, angen berat, pikiran saq mbeh-mbeh nente, gamaq, yaq lalo ngaji. Maraq sekadi atur saq yaq maraq entan siq pelaos diriq silaq. Ndeqm yaq dait gobok gempeng maraq meniki rue rase. Saq yaq iniq yaq ngaji yaq bilang malem, napi lagi bije jari bilang waktu. Alhamdulillah, sudah beberapa hari waktu mulai aktif. Habis subuh aktif, habis zohor aktif, habis asar aktif, maghrib isya nyambung jari sekeq. Nyelem hingga setengah malam, baru. Jam 3 dateng, Yaq terima. Di dalem ini katanya. Ndeq naraq tetiaq dait gopok gempeng saq maraq meniki, tahaddus bi nikmatillah, la sombongan. Apa? Apa artinya? Enten bahasa Arab. Keluar ladang sambung. Ndeq sombong, ndeq yaq takabur, ndeq yaq riaq, ndeq yaq ujub tadah ruen. Amalan maraq meniki. Laguq kadin saq beleq gamaq tasyukur karunia Allah Taala saq maniki rue rase. Ya ketua tunasin jamaah selingsir-lingsir niki. Mbe jaq yaq melai? Mbe jaq yaq melai? Kubur. Mun taon. Meno kebagus selo. Mun taon. Muk taon. Mun idapan. Ndeq emah. Sadar. Ndeq emah. Lamun mule sadar, ilain kelampan dengan sadar entan yaq jok kubur, kadengan nenaon. Lamun dengan nenaon, selapuq naon kubur. Apalagi kubur ada jongkor, juluq kiri kanan taon, selapuq dengan naon, di kubur tie. Laguq saq merase ndeq tie yaq lalo, yaq uleq jok kubur. Nikilah penyakit badok ate. Penyakit badok ate, perlu hati-hati. Iye ampun saq silaq. Anak jari, ariq-ariq teh. Papastiken anak, ndeq iye, ariq cemoh. Ariq wane men. Deh. Tingkatkan semangat, syukuri karunia Allah. Syukur, bace surah Fatihah. Moga-mogi tiang pelungguh sami senamian terus-menerus teicanin taufik, hidayah, inayah dalam ibadah, dalam penghambaan diri. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Saq kedue kali selawat. Tapi lagi, wah lueq gati tadah ruen egol-egolan, agol-agolan selawat saq menyenangkan, gitu. Terutama saq yaq tunas, temesangin gamaq ladeng, temesangin tadah ruen lidah, saq yaq berucap, sebut kalimatan, lafazan, kalimat saq solah, kalimat saq berupa selawat niki. Yaq pun saq girang bace leq taoq niki kadin saq iniq tebace nike gedengan ande tiaq libur suatu ketika. Yakin tiang dimuaq. Oh, girang tiang pesantren. Mulai balik jaq. Dia terus, "Allahumma salli wa sallim wa barik." Apa ni ada-ada gitu. Iya pun saq girang ulang. Kalimat-kalimat solah, kalimat-kalimat thayyibah, amalan-amalan yang sifatnya rutin, girangan ulangan niki sebagai bentuk pentashihan, pentasbitan, kadin saq iniq kukuh, kadin saq iniq kuat dalam hafal. Itu ya. Beda lalu selawat. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي عليه. وصل على سيدنا محمد كما أمرت. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلي، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلي عليه. Menunggu dulu. Dalem bab bahasan eleq malem Rabu 4 minggu yang sudah lewat. Masalah saq berkaitan kance ibadah sembahyang salat. Sembahyang salat. Ande teyaq lambian, ande teyaq tetepan, yaq bacen kene salat. Kembe isiq ndeq saq kene sembahyang, ndeq. Wah salat. Ndeq saq kene sembahyang. Karena bahasa sembahyang niki ada agak am model, agak umum dia, bisa dipakai tekadu masih isiq dengan saq luar agama Islam pun kadu kalimat saq kene sembahyang. Lamun tiang pelungguh yang Islamiyah, salat, salat. Wah salat. Atau bahasa saq girang tekadu, lamun kene Allah Ta'ala, pengelingsir nu girang kene neneq. Soal lamun neneq niki berarti papuq, lamun tiang pelungguh, apalagi santri-santriku yang kucintai, selapuq dendeq kene neneq, Allah Ta'ala muni entah. Yang ketagihan lamun. Maraq sekadi neneq bemanik. Nah, neneq ni papuq. Ini berarti papuq. Apalagi anak-anak kocek, inaq, meneq neneq. Kan meneq kene neneq. Lamun tiang pelungguh sami, pakailah bahasa yang memang disebutkan yang solah kena maraq misal, maraq sekadi manik Allah Ta'ala. Zikrullah, jangan bilang zikrul nenek. Apa cara ente? Zikrullah. Biasa selalu kena nenek, zikrul nenek. Ndak. Ndak bagus kan? Ya. Dia pin walaupun tejaq, yaq sembahyang ndeq nape semele-mele tegawe. Araq taoqn masih saq haram hukumnya. Nih, araq taoq saq haram hukum dengan sembahyang masih ndeqn hanya sekedar yaq teterimaq, bahkan niki adalah berdose hukum yaq teanjengin tegawe. Nikilah bab yang sudah terlewatkan, eleq saq ndeqman ngempes laheq sampai selesai nuwung mangkin, mangkin bedait malik. Mukbe ngem kesempatan, padahal tiang sakit, dalem nuwung, lemaq merampek, engat nu karung. Adeq-adeq tebangket, dene ingetan tiang jaq. Insyaallah, ndeq kalapah tiang. Apalagi tiang, Pak Kocet. Ya. Coba ya pelayam sekediq jok usul fiqh ni. Dalam masalah saq kaitannya kance larangan. Araq empatan tepinaq, araq empatan teklasifikasikan bentuk larangan. Pertama adalah an-nahyu li ainil fi'li. Pertama adalah larangan ojok zat, ojok pegawean nike. Tuh. Contoh, minum khomer, minum berem, tuh. Larangan niki adalah kaitannya ojok ainil fi'li, ojok zat perbuatannya niki. Maratan maling, nyopet, adalah saq teharamang adalah napi? Larangannya ojok zat perbuatan. Berarti napi? Saq aran larangan niki tentu adalah efeknya. Lamun tegaweq bedose, lamun tetinggalin, ya berpahala. Niki, pertama adalah larangan saq sifatnya melarang, menegah ojok zat perbuatan. Kedua, araq saq teparan adalah an-nahyu li juz'in minal fi'li, larangan saq berkaitan kance bagian daripada perbuatan. Contoh napi? Kabai'il mulaqat atau kabai'il hasad. Larangan niki berkaitan kance bagian dari satu perbuatan. Contoh, li juz'in itu bagian daripada perbuatan. Dalam jual beli, rukun jual beli pertama adalah lamun tebagi jari kelompok beleq araq telu, lamun tebagi jari kelompok saq terperinci jadi enam. Pertama adalah dengan bejual, dengan beli barang, aji, kemudian serah dait terima. Tuh. Nah, araq saq sifatnya adalah larangan ojok juz'in minal fi'li, bagian dari perbuatan. Contoh misalkan, kabai'il hasati, maraq dengan jual beli, lamun cara lain adalah jual beli dengan cara melempar batu sembunyi. Ah, enggak, enggak ngendai. Lempar batu sembunyi tangan. Nih, contoh. Maraq entan jual beli dengan cara melempar batu. Cara lain niki. Contoh, niki emas. Apa ini? Ni sarimi. Sedus. Niki emas 50 gram. Mele mas kawin 50 gram, ndeq cocok. Niki, terus ke contohan. Niki baru apa? Emas. Sarimi. Mobil. Niki mobil masih Xpander. Harganya 300 juta. Tiang bejual. Napi unin bejual? Satu kali lempar, tiket atau ajin adalah 100 juta. Mbe jaq bakat isin kapak kan, iye wah bait. Dateng wah, ipan sah. Araq pengadeq-adeq yang lima are menjual aji 50 juta. Sampun bayangan, satu kali lempar dapat Xpander. Datanglah Ipansah dengan kegagahannya yang diragui. Kalau kegagahannya diragui, berarti ketampanannya diyakini. Hampir tidak ada. Gimana? Datang Ipansah, "Tuan!" Mai. Tunas. Tiang mai pire? Karcis sekali lempar. 50 juta. Nyereh. Oke. Kapak. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni? Mas, aku lah mekuah tesuruq ndeq milih. Saya mati no ket kamu. Ngarawai te makan ai muka suruh burung kuah. Warung sangkah no tu kalau. Apa ini? Pira gram? 50 gram. Pira jin? Kan mati lu di pasar. Baru pedas pun monyot. Ujung sari ini tuh ngepot. Ah, gampang. Untung kena emas. Oh. Penasaran Malik. Baru ni dah main naik jari kena ninja. Malik. Malik. Tadu. Kan nyebut-nyebut barang burung jelasan barang. Mungkin araq nyebut seri macam Malik ini selesai barang. Barang BTN, barang kapak barang. Oke ya. Datang ipasah. Ah, aku jaq anu penasaran aku ni. Apa sih penasaran, Bos? Ini baru sekali lempar emas. Oke, beli lagi. Nih, beli lagi. Dia lempar lagi. Tuh. Avanza. Tiang saq bejual. 100 rupiah ni, juta. Mau beli gerobak doang, keterek atau kagak. Avanza. Ni saq menang. Mau. Cia, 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 satu ni julu. Tadi kopok kan. Mololok kopok kerara gigi telu. Nih ya. Ketika ngengapet, tek bau Avanza, saya rugi. Tuan rugi. Hai. Tuan rugi. Hai. Bebani. Apa bebani kena mana? Ya, makanya mak tu jerih sih selalu. Ternyata takut tuh guru. Ternyata tuan rugi. Hai. Itu ya. Hai untung. Nuh, ya toko nuh. Dalam istilah jual beli, ndeq kanggo araq rugi, ndeq kanggo araq untung. Kade seselapuqen dalam kondisi menguntungkan. You ada uang, I ada barang. Cocok? Yes, oke. Baru akan sah jual beli. Jual beli dengan cara maraq meniki haram hukumnya, haram dan tidak sah. Ingat bahwasanya an-nahyu li juz'in minal fi'li hukumnya adalah haram dan tidak sah. Walaupun jaq araq saq teparan suka sama suka, reda sama reda. Kemben, reda nike ndeq bau teungkapan isiq uni, isiq angen. Cara teungkapan adalah dengan cara melalui syariat, dengan cara melalui hukum. Reda tuane aku ipasah jaq bawa mobil keni onim. Lagu tebalik tu beli bodrek. Mun hak telu. Dua bungkus. Kelor sebungkus ndeqman mati. Malik kerupuk, malik sebungkus mun tutup. Noh, lamun maq meniki mah daripada maraq-maraq entan, girang-girang lalo mancing, saq beli kercis bejulu, ampun bau empaq anu haram hukumnya. Kenapa? An-nahyu li juz'in minal fi'li, larangan kepada bagian perbuatannya. Kembe, ndeqman pasti barang membeli, ndeqman pasti barang memborong. Setelage memborong, maka-maka, maaf, kepait-kepait langsing dengaran. Kaling saq bodol, kaling saq gedok. Kepait salah urus pun dengaran tae. Atau mungkin araq care-care dengan mangkin, Sai saq penter, iye leq mauq. Itu haram, ndak boleh. Kenapa? Termasuk judi. Apa? Ya, kode suara, maku kelelahan. Apa? Judi. Menjanjikan kemenangan. Ini ya, ini Roma. Gaya nang jadi Roma, lagu nentau lagu Roma. Ndeq naraq bau, ndeq keriting ya dah. Sila. Pade maraq barang-barang santar saq jual beli, saq tepoter-poter jaman laeq. Jual kiring, jual sambel, jual macem, tepoter joloq. Sret! Tat, tat, tat. Beli joloq kan? Bayah joloq, bayah joloq. Pire ni sekali kali poter? Pire sekali poter? 50. Bayah 50. Poter. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Cheers. Dak, dak, dak. Sabun Gift sekian. Ha. Tidak, ha. Ya, itu ikhlas pada ikhlas. Membarang haram, ndak dininiq halal karena ikhlas sama ikhlas. Ndak boleh. Dong berembe itu tanah pun biasa. Cara adalah timan memoter. Teh, kiring, pire aji kiring ni? 50, bayah 50, baik, sah. Saq ndeq sah, tebayah bejulu, barang ndeqman keruan, wong taq bayah. Jadi-jadian unik. Iya, deh. Ada dende saq salaq pemotor, membaca bismillah dia niniq, lamun kamu setan jamaq ni jatuh dia. Kini saq kulit maun. Membaca auzubillah wadduha malik, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, setan ada bilang. Niniq kena maun. Maka-maka anu garis putih taon. Dah kosong. Ampun ini TV no. Zong deh. Ha. Penter TV-TV. Ingat, iling. Pade masih maraq baiul malaqih unin tersebut, jual beli anak sapi saq masih eleq dalem tian induknya, eleq tian inaq antaran pun adalah haram hukumnya. Kembeq? Ndeqn dilarang berarti haram, melainkan ndeqn sah hukumnya. Salah satu dari yang menjual, yang membeli akan rugi nantinya. Maka-maka sugul. Wah saq bayah sampi nike aji 50 jute, mun taksiran adalah sampi limusin eleq Amerika Serikat, ternyata bahwa maka-maka sugul otak akan dinaraq setoeq. Langsung tesini seseninya. Di rue mangkaq ndeq tao tekene. Engkah girang beli barang mentian tar. Di rue mentian, titu, titu, titu. Kemalam di peradilan. Nyedi. Nyedi. Kemalem-malem nyedi gara-gara beli sampi dalem tian inaq. Atau demen-demen sugul sampi niki berotak isiq emas 50 kilo jari emas. Ngangaq epeng gitar. Gamaq. Akem bisa meneq diri. Akadeqn bae, ngene kene mangkaq side, ngene malik besiaq. Haramkah hukumnya? Yes. Sahkah jual belinya? Tidak. Termasuk endah jual beli napi? Bai'u thimar alladzi lam yabdu bi salahiha. Jual beli buah-buahan saq ndeqman nyate, ndeqman nampak, ndeqman pedas, ndeqman ye yaq mule yaq ja. Contohan. Ah. As'ad. So'ot. Saat kita berpisah. Ah, bedoen bangket. kebon di dem 50 are. Talet tempaoq cap. Aina aidan? Di mana juga? Mana lagi? Talet tempaoq bemerek aran ampoq malik. 50. Hah? Eh, apa? Lueq nah, pokok sekitar 2000 lah. Gamaq, ya dua. Ini mulai foto sampai tunggak ni berkembang. Munggah-munggah anton araq paoq saq bemerek kene mbe malik no. Mbe ampoq meno kene. Maka-makaan meni mo tedait leq Google mo. As'ata. Langsung dengan Inggris datang. Isin tetawar doang seluluq, 2000 inget nih, 2000 nih. Isin tetawar doang sekeq, tetawar aji 100 juta. Kira-kira 100 juta kali 2000 pire? Oh, hitung di mana? Ndeq mampu hitung. 2 miliar lah. Kurang lebih, ndeq lebih kurang. Cuma nak daraq bae ndeq bedoe. Gue contoh niki. Nah, kebetulan tering si ibu. Lalu bae, apa arane? Lalu bae cek kepeng jebak. Tetering si Pak Hamdan. Pak Hamdan kan cepak Yasin si ibu. Dibani biasa 2 miliar jauh oleh kocen penting kantong si perapal si karung. Lupa dua, mumparan kepeng mun karung si perampok, iya, mukul tamaan meni, wah, mempelai, ternyata ipin memakan juga. Untung milu ibu ni selamatan kepeng. Mentek kopok As'ad, mati. Kepeng jari warisan. Demen tutuq edah merariq ibu ni. Berondong. Ya, lanjut. Demen wah tebayah sekitar 2 M, ah. Demen lemaq aru dateng ujan campur angin. Ndeq naraq bae. Tekerap, tekebes kembang paoq saq baru, eleq lulun sampai daunan, selapuq sujud syukur. Rebaq. Apunin As'ad kance ibuqn. Syukur tendih jualan, coba dijualan ape ni? Mun telpon bos saq to Inggris. "Hai, mister." Apa bahasa Inggris ni? Kita bahasa Inggris nggak salah gua. Boleh jelo side pade ni bani salah. Karena guru itu harus selalu dalam di depan. Telpon, makan-makan dateng, paleng Inggris. Hai, hai untung. Kita lah. Hai rugi, turis. Saya ngasara untung rugi, din sah hukumnya. Jual puntiq lamun ndeq pedas ruen. Nih, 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 nih. Timaq jaq pedas ruen to atas, dendeq jualan eleq lolo, nah, pentun nenjuluq, ie tao jual, rebaqan ie tao beregean. Bengel. Mukhtar. Kegawean no. Laun niniq laun. Berembe te ruen to atas jaq anu prekah ruen, maka-maka nentun anu kurus, maruen lepang ruen puntiq tie. Nganguq ni hameli. Maq baniq ni je 50 laguq nani jaq enggaq nentak selae ni. Hayam be. Ya apa puntiq anu, puntiq lepang, krek. To atas jaq, ya Allah, anu ngengka. Berolahraga bae. Prekah. Telepon leq rue, maka-maka nentun. Kembeq? Untuk menghindari tadah ruen tagabunnya, ya, menghindari araq rugi, araq untung, dendeq jualan leq atas, rebaqan joloq, siapa tahu laun erengan, Bos. Mantap bae tu, dengan tebeng doang bae anu, langsung beli panci.